Guys, jumpa lagi dengan saya Cipto Channel. Untuk kesempatan kali ini saya akan unboxing Logitech Multi Device K480 Korea. Seperti apa sih? Nah, langsung aja ya kita unboxing. Welcome to channel Cipto Kai channel, which can increase your knowledge. Kita unboxing. Ini gunanya, fungsinya keyboard multi device ya, jadi bisa dalam keyboard keyboardnya satu bisa tiga device, bisa satu laptop, tablet, terus smartphone, jadi bisa langsung tiga. Namanya juga multi device. Kuat sekali nih. Wow. Kuat sekali. Oke, apa aja isinya di dalamnya? Nih dalamnya, ini pakai Bluetooth guys. Nah. Ini bikinan made in Swiss ini, Swiss tapi diproduksi di Korea. Di sini bikinan Swiss. Ini tombolnya ya. Lihat tampangnya. Apa aja di dalamnya? Instruksi. Oh, cuman ini aja. Atas petunjuk biasa. Barang baru. Udah nggak ada lagi, kosong. Ya, ini harganya tuh kalau dirupiahkan 500 ribuan. 500 ribuan. Oke. Apa aja ini tulisannya Korea semua, ada tulisan bahasa Inggris, garansi perangkat kertas terbatas. Oh, ada bahasa Indonesianya ya. Indonesia, harap membaca manual sebelum menggunakan produk. Peringatan perihal baterai. Penggantian baterai yang tidak sesuai dapat menyebabkan risiko kebocoran atau ledakan serta cedera personal. Pemeliharaan baterai seimbang yang salah dapat menyebabkan risiko kebakaran dan cedera akibat kopinya. Jangan membongkar atau memaparkan baterai ke bahan konduktor lembab. Ya. Garansi perangkat kertas terbatas Logitech ringkasan. Produk harus segera hubungi support Logitech. Produk harus dikembalikan ke fasilitas Logitech untuk servis atau perbaikan. Ya, mana petunjuk-petunjuknya ini?
jadi setting connect ini oke. Oh ininya kertasnya harus di baterainya, si baterainya itu harus diangkat ininya. Baterainya kecil guys, cuma 2 kecil, ukuran A3. Tutup lagi. Nih ini tombolnya, ini multinya. Jadi kalau pengen misalkan ada pesan atau apa, misalkan ada 3 ya, ada pesan semua, tinggal klik ininya, klik satu apa, misalkan 1 laptop. Oke, ini lagi connect sama laptop. Misalkan ada SMS dikonekin sama handphone nomor 2 tinggal ini aja. Oke, kita tidak membahas masalah caranya, nanti di episode selanjutnya mungkin ya. Oke. Kayaknya baterainya ini belum ada, kayaknya baterainya nggak nyala. Oke. Oke, sekian saja unboxing Logitech K480 multi device, unboxing keyboard ya guys. Oke, ingat like dan subscribe ya. Dan jumpa lagi di video-video selanjutnya. Salam. Waalaikumsalam. Bye bye.